Mengejutkan, nomor ponsel Brigadir Yosua tiba-tiba aktif. Saat dihubungi tak disangka ternyata, kita semua telah dibohongi. Namun sebelum lanjut ke beritanya, alangkah mulianya jika kalian menekan tombol subscribe terlebih dahulu serta nyalakan juga tombol lonceng notifikasinya, agar kalian tidak ketinggalan info-info menarik dari channel ini. Jika sudah, mari simak videonya sampai habis. Persidangan kasus pembunuhan Nofriansyah Yosua Huta Barat, alias Brigadir J, kini terus bergulir. Kini terungkap kesaksian dan fakta yang cukup mencengangkan dalam setiap persidangan yang menghadirkan 5 terdakwa pembunuhan Brigadir Yosua. Kelima terdakwa itu ialah Ferdi Sambo, Putri Chandrawati, Baradae, Ricky Rizal dan Kuat Maruf. Pada saat persidangan pekan lalu, terungkap dari ibu Brigadir J tentang nasib barang-barang anaknya itu. Brigadir J yang hingga kini entah kemana, ada handphone dan laptop, keluarga pun merasa berhak terhadap barang-barang peninggalan Brigadir J yang hilang tersebut. Namun hal yang aneh sudah terjadi pada hari ini, tepatnya tadi pagi. Dibeberkan oleh Kamarudin Simanjuntak, kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua, tadi pagi mendadak nomor telepon Brigadir J sempat kembali aktif, tepatnya pukul 8.30 WIB kemudian, dalam waktu tak lama, nomor HP Brigadir J keluar alias left dari grup WhatsApp keluarga. Aktif dan keluar grup WhatsApp keluarga, ujar Kamarudin. Menemukan kejanggalan tersebut, kata Kamarudin, pihak keluarga langsung mencoba menghubungi nomor Brigadir, namun hanya ada jawaban dari operator. Saya sudah coba tapi, jawabannya sedang sibuk, jawabannya nomor itu sibuk, jawaban mesin, ujar Kamarudin. Tiba-tiba dia aktif dan keluar dari grup keluarga, berarti selama ini dia mantau keluarga dong. Selama ini dia diam-diam mantau keluarga, baru pagi ini dia keluar dari grup, ungkap Kamarudin. Atas kejadian aneh ini, Kamarudin berharap polisi bisa menyelidiki, sebab berarti selama ini pihak keluarga dipantau lewat grup WA. Terlebih kini sedang fokus proses persidangan kasus pembunuhan Brigadir J. Diketahui sebelumnya, Brigadir J ternyata sempat 4 kali menelepon kekasihnya Vera Mareta Simanjuntak. Namun tak dijawab oleh Vera karena ia sedang dalam perjalanan. Brigadir J menelpon Vera, tepatnya pada tanggal 8 Juli tahun 2022, sekitar pukul 16.10 WIB, atau 1 jam sebelum dia dibunuh di rumah dinas ex-Kadif Propam Polri Ferdi Sambo. Jam 16.10 WIB itu telepon 4 panggilan tak terjawab dari beliau Yosua, ujar Vera Simanjuntak. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan, jangan lupa like, komen, dan share video ini. Sekian.